Ces ua laib li no na, ua ib hnub no yuav tsaus ntuj thiab ces laib li no xwb. Tag kis ntshai rov qab tuaj ua ib hnub ntxiv seb laib li cas. Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no ces kuj yog kuv txiv kuj xiam laib peb tag kis, txwm rau tag kis no ces peb tuaj mus ua tsev mus txhim ntxa rau kuv txiv na. Ces peb tab tom tuaj txog no ces peb tuaj npaj khoom, ces peb thauj khoom no peb tuaj mus npaj kho kuv txiv lub tsev mus txhim ntxa rau. Peb tsom tsom no rau peb saib ua ke na. Hnub no ces kuj lawv kuj tuaj peb leeg no, tab tom noj peb caug thiab ces no tuaj mus no ces kuj tsis muaj neeg coob rau peb ces peb tuaj mus no ces peb cov kwv tij sawv daws thiab cov muam thiab ces peb tuaj npaj mus na. Laib peb tag kis rau tag kis no ces peb tuaj mus kho tsev os, kho ntxa rau txiv thiab txhim ntxa ces tsom no peb saib ua ke na. Peb ces tau peb hnub no ces nyuaj nyuaj siab thiab ces kuj yog tsis laib, kuj tsis muaj sij hawm los tsom dua peb saib ces kuj tsom me ntsuj me ntsis thiab no xwb los. Qhov ncuav, qhov ncuav liaj liaj. Liaj nws mam nqa liaj. Ces peb cov me nyuam sawv daws peb tuaj mus saib txiv na. Ob yog pam poob lauj. No ces peb tuaj txog, tuaj txog ces peb yuav tuaj puab rau thauj xi mas tuaj puab thiab thauj viv ncej tuaj puab na. Txog peb caug ces luag tej mus noj peb caug zom zaws ces peb cov kwv tij cov muam sawv daws ces tsis paub mus noj peb caug yuav tuaj ua tej no. Tuaj tsev dab tsi. Peb ob tug me nyuam no tuaj. Koj pog heev ntag mas, peb sawv daws pog mas. Niam, tsam no ces txiv tuaj ua niam luag nyob no. Niam ib leeg ces niam tsis tau luag ces txiv tuaj ua niam luag thiab. Ob leeg tuaj nyob ua ke no. Peb tuaj ces peb tuaj coob coob ces peb noj mov no xwb na. Peb coob coob ces peb sawv daws ces noj mov zaum li no noj li no xwb. Muaj zaub tsuag thiab noj cov taub hau nyuj tsaws xwb ces peb noj no na. Tso peb saib ua ke, peb sawv daws coob coob tuaj sib pab ua kom tiav ces peb noj mov li no xwb na. Tas ces peb noj no, peb noj qhov no xwb. Peb noj mov qab tshaj plaws, muaj es zaub tsuag ces, zaub tsuag tas ces haus dej thiab na. Muaj kua txob thiab cov nqaij no ntsw kua txob mas qab tshaj plaws li. Nrog peb noj ua ke. Peb tuaj, me ntxhais, peb tuaj ces tuaj ua su noj ces peb coob ces lawv noj mov ntawm tsob xyoob no nrad, ntim qhov no nrad na. Peb noj coob ntau zog, peb tuaj coob coob ces peb sib pab ua kom tiav ces Peb lam noj mov ua dog ua dig no xwb na, los muab zes tsom peb saib cov phooj cov ywg sawv daws xob xav li cas na. Tsam no ces noj su tag ces rov qab pib tuaj ua qhov me no, hnub no ces peb npaj laib tuaj npaj npaj khoom thiab. Thaum tuaj no tuaj txog ces lig lig ces twb noj su tag ces nyuam qhuav rov qab los pib ua no na. Peb kuj tuaj tsis tuaj ntxov tsawv tab sis mas thauj thauj xav peb lwm ces nyuam qhuav pib ua no xwb na. Ces ua laib li no na, ua ib hnub no yuav tsaus ntuj thiab ces laib li no xwb. Tag kis ntshe rov qab tuaj ua ib hnub ntxiv seb laib li cas. Thaum dej puag nram tsev tuaj ces xa xa peb lawm nkaus. Tuaj ua ib hnub no ces laib li no na. Laib no ces twb yuav tiav lawm, ces kuj yog yuav tsaus ntuj lawm thiab. Tsaus ntuj thiab ces ua tsuag tsuag qhov no ces yuav pais tsev lawm na, tag kis mam rov qab tuaj ua dua. Peb saib yuav laib lawm thiab. Tag kis rov qab tuaj ua ib hnub ntxiv ces nyaj laib lawm thiab. Thauj dej puag nram tsev tuaj xwb, ces dej tshuav ib fuj no ces muab nqus cia. Tag kis mam tuaj ntxuav tais diav pem no yom, dej tshuav ntau cuag no yom. Tag kis tsis siv dej ntau yom, hnub no siv ntau ces hnub no yom. Tooj nyob sab hauv. Tib lub koj xwb laib yog. Luag tej tsis paub los yus paub.